c'est une occasion pour faire le point de la situation au niveau de nos athlètes. هم بدهم يقدموا رواحهم ويقدموا بالأخص عملوا السنة وش ناويين يعملوا عام الجاي. نتقابلوا ونسمعوا الأفكار نتاعكم أيضا، خاطر الفكرة اللي جات من أخ صحافي اللي كان موجود معنا عمناوي، خممنا على الهاندي سبور وقلنا حقيقة نسينا الرياضة هذه رياضة صعيبة، ويلزمنا نكونوا موجودين بجنب ليزاتليت نتاعنا. وفكرنا كيفاش باش نعمل، فكرنا في روعة. أول مرة كي قابلتها الحق جيت بلوفي، يعني شخصية قوية، باقي الكلمة حلوة، باقي الضحكة، عمرها ما تتشكى. قالت أنا حاضرة باش نفوز بالبطولة العالمية بالألعاب الأولمبية، عاونوني شوية وتشوفوا النتائج. وهذه يعني سي ان اكزامبل اكسبسيونيل، خاطر سي ان سبور تري تري ديفيسيل، سي ان سبور انغرا. كلنا مركزين توا على الكرة وعلى كأس العالم، وننساو الرياضات الأخرين اللي نجم يعطيونا دو تري غروند ساتيسفاكسيون، بالاخص لي سبور انديفيدويل. احنا بالطبيعة مركزين على برشا على التنس، اما دوتر سبور كيما الاسكريم صار بسباس دونك اون فالور سور دو الاسكريم مونديال. حتى كانت السنة elle a été handicapée par une blessure. اما ريسامون ربح التورنوا نتاع جنيف وتوا راجعة en force sur le circuit international. Également les espoirs du tennis. Il faut préparer l'avenir. Notre jeune championne Ali Shiraz a fait son apprentissage السنة، elle a fait beaucoup de tournois futurs ou WTA. On a pas mal d'ambition pour elle. حتى نبعثوها dans un stage aux États-Unis pour se perfectionner ou pour se lancer dans le grand circuit. Et puis deux espoirs du tennis tunisien. Aziz Lougaz, vous le connaissez, donc il est aux États-Unis, Ottawa. On l'assiste depuis une année, donc pour faire une carrière professionnelle. Il adore ce sport. Le courant est passé entre nous et il compte se lancer l'année prochaine dans des tournois plus importants. Il a été un des protagonistes في الكوب ديفيس السنة. تونس شوية ربحت السويد وبعد ربحت شيبر. ومعاه également معز الشرقي que vous connaissez peut-être moins bien. Il a fait une très belle performance en Coupe Davis. ربحها بغدادي. C'est un joueur confirmé qui a toujours été dans les 30-50 premiers joueurs du monde. On l'a rencontré, il veut se lancer sur le circuit qui compte, le circuit ATP, et on va beaucoup l'assister cette année. كلمة بالك في مخص مالك جزيري s'excuse mais il est à Paris توا يحضر l'Open de Paris-Bercy à Master 1000. مالك a fait d'excellents résultats cette année. تعرفوا اللي est arrivé à la 50e place. أنا شخصيا عمري كنت متصور Tunis dans les 50 premiers mondiaux dans le tennis. Je connais la difficulté de ce sport. C'était un très bel exploit. Il est autour de la 80e place Tawa. Et il continue de participer aux grandes compétitions. Et grâce à notre soutien et grâce à sa volonté et à son talent, il est à un niveau véritablement exceptionnel. Et grâce à lui, on a failli battre la Suède en Coupe Davis, ce qui n'est pas un mince exploit. كما قلنا l'essentiel ou l'objet de cette conférence, c'est de rendre hommage à un grand sportif, Rawat Lili, qui a véritablement beaucoup de mérite. Elle s'entraîne d'arrache-pied dans un sport qui est extrêmement difficile. Un athlète qui a une grande détermination, qui a beaucoup de talent et qui a surtout une très belle personnalité. يعني quelqu'un qui a toujours le sourire. باقي تضحك، باقي الكلمة الحلوة عمرها ما تجيب أي مشكلة. حاجة برك طلبتني قبل البطولة العالمية، قالت لي نوعدك بطولة عالمية، أما ماذا بيا تحطني في اوتيل باش نبدا مرتاحة ونوعدك بالنتيجة. قلت لها النتيجة تجي مرحبا، ما تجيش نواصلوا، اما توا نتلاهوا بيك. وبعد جات فرحتنا ويعطيها الصحة. مانيش نطول عليكم. توا يقدموا رواحهم ويعطيوا البرامج نتاعهم وشنو
الافكار اللي عندهم في مخص 2018. حاجه حبيت نزيدها في مخص التنس. احنا ننظموا لنا تروفي كما تعرفوا تورنوا في ميناء عملناه وقت لونس جابر ربحت رولان جاروس جونيور. كنا سبونسور تاع التونس اوبان. تونس اوبان لا تي بي فسخته لاسباب امنيه. توا رخصت تونس باش تنظم تورنوا تي بي اخر، ولذلك قاعدين نفكروا توا مع نادي تونس ومع الجامعه باش نرجعوا التونس اوبان. تو نشوفوا سو كيل فورمول بنا برايس موني. اما عندنا توا سي جون توا كي ميريت كون اورغانيز ان تورنوا في تونس. Une chance pour eux de participer à un tournoi ATP, de gagner des points, de gagner de l'argent et surtout de se faire connaître du grand public. Voilà, merci beaucoup et je cède la parole aux athlètes.